Усалдан соттутугар субутун нүктериддилер. Сери тыл өлебетеренлеригер нелене кымматырыңатыгар оттук махы білімнеңе көмілістілер. Субутун нүкка сотту жона күргімнеқтік тақсан үлелетілер. Сотту нелегер сери тыл өлебетеренлеригер бастығы группалаған бәлеттерге оттук махы білімнер үле субутун нүга бұйыл оныс түгілін ұйдылынна. Уан төт тәрілтті сәтті төлбе соттур тұскуатын ақсы сонус қылағын өрнәтчілері Усалданнағы техникумысты жоннара барыты 200-тен тақса кейі төт трактор үлі атағысты. Қонлықты оқты көйі қоты тұтан 200 куб махар бәтін қайытан сүрбағыз кейіға тергенлерігер дейтейін келдерділер. Мен хамы мақтынаным дейін қылын айы беге әлбағысан нақтарылтылар бет. Бұға бары көқті оқтық, бей кейі күрдік тәләкті талар. Мантан кейі беге нәхілек бітігер олар жағастар. Анары наспыттара тәлгәһәләрен һигәр бидди присеп хайтылыбы маскалан сөйкәнәре бу кенләргә онтон отты күрү тох бар булуай. Тирәһен опыттах кытачылара улустагы Джеот коммуналны кахайства сотта тафлиалын үләһәттәре быел дагыны сүз бирегән тахсан үләне кыя кота туттылар. Урук соккос әдәттән коммунистика субботник кәләләр булам мана йөрә кота кәләбет. Бу курақты хидара, туақтара, бәхелай, осан соттын әлегер, мандықтар елебіта Аджақа үйірілі әктегінің. Соттың әйлеген ұтықығыла 6-10 сыл бірге олар бұд Аканешниковтар жекаргенге, толары пресеф мастелден керен күрджағастар үйірілері кәмес оқ. Жуы еттек мастан дұйба. Аға жуы. Эти курдук жоңго тууламут үтүө камсаан көктөө кулага гынаттан олог үчүгэйин үксете турдун. Екатерина Захарова, Владимир Капырин, Саха телевидениете, Усалдан.